He aha tō tino whāinga kia puta ēnei mahi āu? Kia hahau anō te Māori i ngā kōrero kei a tātou hei oranga mō tātou. I tēnei ao e titiro ana tātou ki ngā, ki te mātauranga Pākehā ei hei oranga. Koirā te kōrero i utaina ki runga i ō tātou koroua kuia i ō rātou wā nē. Kare take o te ao Māori, o te reo Māori, anei haere koe ki te whai ngā, i te mātauranga Pākehā koirā hei oranga mōu. Nōu ka titiro ake ki ngā whetū e kōrakorako mai ana i te rangi, he aha rawa tāu e kite ai? Hei tā te tohunga kōkōrangi nei, a Ahorangi Rāngi Mātāmua, ko tāna e kite ai, ko te ao o ngā mātua tūpuna me te ao kei te haere ake. I tēnei tau i oti i a ia te whakapuaki ake i ōna whakaaro, ā, kotahi miriona tāngata koni atu kua āta titiro ake ki āna kōrero. Ko Rangi Mātāmua, Indigenous 100. E te Ahorangi, e te tohunga Rangi, tēnā koe. Tēnā koe i whai wāhi mai koe ki a mātou. Me te kōrero e mea ana whāia te tika, ko te tūmanako ia ka tika katoa ngā kōrero ka oti i a tāua. A kāti, e mōhio ana tāua ki a tāua, whare wānanga ērā momo āhuaranga katoa. I te wā i a tāua, i a koe, nōu i te whare wānanga, i āta whakamaheretia e koe te ara e takahi ana koe i a ia nei, he mea tūpono noa iho rānei ki te mahi e kawea nei koe i a ia nei, he aha rainei? Ā, ehara i te mea i, i whai au i tētahi rautaki. Ka rau i, i whakatakoto i te rautaki. I whai au i ngā kaupapa kaingākau ki au. Koirā i whai au. Rawe tēnei kaupapa, rawe tēnei kaupapa. Engari tēnei kaupapa, ā, tātai arorangi, ā, kei roto i taku whakapapa. Kei roto i taku whakapapa, engari i tērā wā, he pono taku kōrero i a tāua i te whare wānanga, ka rau te mōhio i, i mōhio au ko taku tipuna koroua he tohunga. Koirā noa iho te kōrero i au i tērā wā. Ahakoa he tino pai ki au te, te mahi tirotiro whetū, te whai i te, i te reo, ā, te noho ki te whare wānanga, Ka, ka rau i, i, i noho ki te āta whakarite i, te, i tēnei rautaki. E, he, he mea tūpono noa pea, āe. Engari, e whakapono ana ahau, ahakoa kāre au i tino whakarite i, i tētahi mahere, nā te wairua pea ahau i pēnei ai. Koirā tā, taku tino whakapae. Nā te mea, e hoki nei aku mahara ki tētahi tāima i, i te wharekai, ngā mokopuna tāua, i te, te marae o Te Herenga Waka. Nā, e, kua, kua āta whakaaro ake koe ki ētahi mahi hei whakarite i a koe, kia whakatutuki pai ai te tohunga, te tohu paerua, tō tuhinga roa mō te tohu māhita. Nā, ka mea mai koe, kua oti kē i a koe nā te whakamahere i ngā mahi me oti i a koe ia rā, he toru hāora ia rā tāu i kī mai ai, e pai ai tō whakatutuki i te kaupapa. Me taku whakaaro ake, Me pēnei pea te kōrero, kāhore au i oho i tō mātau ki tēnei kaupapa me tō whai i tēnei ara o te tohunga tā te mea i kitea i te wā i a tāua i te whare wānanga. Me taku whakaaro iho, nōnahea rānō, he aha rawa rānei te wā i āta tau ai te māramatanga ki a koe e mea ana, anei te huarahi. Ā, ka rae te mōhio mēnā kua tau tērā māramatanga i tēnei wā e hoa. I ia tāu i te whare wānanga, taku tau tuatoru pea i te whare wānanga, ka hoki au ki te kāinga. I tērā wā i tū tētahi hui ki Te Herenga Waka. Ā, he hui, ko nā tauira noa iho me Pou, Pou Tēmara. I hui tātou, ko Matariki te te, te take o te hui. Ā, ka tuia kā kōrero mō Matariki, ā, whakaaro e rawe tēnei kaupapa, ka hoki au ki te kāinga, ki te whare o taku koroua, o taku kuia. Ā, i pātai atu au ki taku koroua, he tama, kei te mōhio koe, e koro, kei te mōhio koe ki ngā kōrero mō Matariki? Ka menemene mai ia. Taku koroua he koroua, ehara i te mea he mū, engari ehara i te koroua ā, kōrero, āta kōrero, tana wairua he wairua māhaki. Ka haere ia ki tana rūma, ka hoki mai me tēnei pukapuka, pēnei pea te nui, 400 whārangi te, te, te mātotoru o tērā pukapuka. Ka homai ki au, ka huaki au, Kite au ngā kōrero he kōrero whetū katoa, whetū katoa me tētahi mapi whetū. Huaki au, Kātahi, ka whakahoki atu ki taku koroua, me te whakaaro i roto i au tērā wā, ka rau, e, te pānui i tēnei pukapuka. Ka haere au i taku haere, ā, hoki au ki te whare wānanga, ka hipa pea te ono marama kātahi ka taka te kapa. Ka hoki au ki te kāinga ka pātai atu au ki taku koroua, ā, hī au ki te pukapuka. Katahi ka puta i taku koroua tētahi kōrero. I te wā i kōrero mai ia, ka taka te kapa. Anei, ka mea mai taku koroua, ā, te tangata nāna tēnei pukapuka, ko tō, ā, tō tipuna koroua tēnei, ko Te Kōkau te ingoa. Ko te pāpā o Te Kōkau ko Te Piki Kōtuku. Ko Te Piki Kōtuku, ā, nō Te Arawa. Ā, nō Te Arawa tērā, ā, koirā te piki kōtuku o Rongomai. Koinei te piki kōtuku i, kua kōrerohia nei i roto o Te Arawa. He tangata rongonui, he, he tohunga tērā. He whaiwhaiā e ai ki ngā kōrero. Ana, ka, ā, ā, ka haere mai tana, ā, tana tamaiti ki, ki roto o, o, o mātou. Ā, ka moe i roto i a mātou, ka moe i tētahi kuia ko Maria. Ko Maria te, e, te, te ingoa o te kuia. Ā, ka puta ko te kōkau. Ā, ka puta ko te kōkau. He hāwhe Tūhoe, hāwhe ā, Te Arawa te kōkau. Ko tana hoa mō tētahi ā, wā poto nei, ko tana hoa ā, ko Te Pēhi, Elson Best. Mm. I mahi tahi ā, rātou i mahi i te rori. He tangata ruri whenua a Te Pēhi i tērā wā. Ka mahi i te rori. Ko nā tau 90, 90, ēnei, 90 tae noa 98 pea. I tērā atu rautau. I tērā atu rautau. Ā, ka, ka noho tahi a Te Pēhi ki waenganui i a mātou o Tūhoe. Ka mea Te Pēhi, Oh, kei te hia au te tuhi i tētahi pukapuka mō ngā whetū. Ka kī a Tūtakangahau, tērā tohunga nui. Anei, anei te, te tohunga. Te kōkau. Ā, ko te kōkau. Ka noho tahi a Te Pēhi me te kōkau, ā, ka kōrero a te kōkau, ka tuku i ētahi kōrero ki a ia. Ā, i te mea i a Te Pēhi tē, tēnei mapi whetū, hihia taku koroua ki taua mapi, Nō reira, mutu ana ngā kōrero ka tuku a Te Pēhi i te, i te mapi ki a Te Kōkau me tēnei pukapuka kare he kōrero he mea he, he ledger. Ā, ka noho tērā koroua mō te 30 tau, ko ia me tana tamaiti a Rāwiri Te Kōkau. He whaiwhai i a rāua ki te tuhituhi i tēnei pukapuka a Mātai Whetū. Ko te katoa o ngā kōrero kei roto, ko ngā ingoa o ngā whetū tata ki te 1,000. Ia whetū, ia kāhui whetū, 103 ngā kāhui whetū. Ia kāhui whetū, ia whetū he kōrero āna, he whakapapa, he waiata, he nui ngā kōrero. Ā, ka mate a Te Kōkau, ka riro i tana tamaiti a Rāwiri te pukapuka. E whaiwhai ā ēnei mea e rua i roto i a Tūhoe, i roto i a Ruatāhuna, e mōhio te iwi, ū, e whaiwhai ā ēnei. Ka kī a Te Pēhi ki a Tūtaka, Ū, kua oti au taku pukapuka, kei te hia au te tuhi i te ingoa o Te Kōkau. Ka mea te, a, a Tūtaka kauaka. Kauaka he whaiwhai ā tērā. Nō reira, mukua te ingoa o tērā kaumātua. Ā, ka mate a Te Kōkau. Ka riro te pukapuka i tana tama i a Rāwiri. Ā, ka mate a Rāwiri i nā tau 30, ā, 1930 tērā takiwā. I tana matenga ka hoatu te pukapuka ki taku koroua ake, ki te tā, ki te koroua nāna nei au i whāngai. Ā, Mataku taku koroua, mataku mohio koe, ae, te tapu, te ihi, kare hihia. Nō reira, i um, haere ia ki, ki te horowhenua noho ai me taku kuia, uh, ka rakaina taua pukapuka ki tētahi kāpata, ka noho ki reira, neke atu i te 50 tau. Ka whānau mai au, ana me taku uh, ui mākihoi, ā, waha pakarū hoki. Ā, ka kite mai te koroua, ā, kei te hihia ia ki ngā kōrero. Ka ngāwari te wairua o te koroua pea i tērā wā, ka homai te pukapuka ki au, me mana kōrero ki au, puritia kau e tuku. He tapu. Nā te ringa o te tohunga tēnei pukapuka i, i tuhi. Mēnā ka rāwekehia e tētahi atu, ka pā te tapu ka mate. Koirā te, te, te mataku kai roto i a, mea atu, ka pai, ka pai. Hoi anō, ka hipa pea te 10 tau, ka mate haere taku koroua, ka manawa kiore haere. Ka taumaha ia, ā, i, i reira au i tana kāinga ka ōhākī mai ki au. Ka mea mai, haramai koe. He au te kōrero ki a koe, ā, ka ōhākī mai, kawe pēnei, ka, ka rau i aro. Kawe pērā, me pēnei koe. Katahi ko tana kōrero whakamutunga ki au, te pukapuka kei a koe. Puritia. He tapu. Kawe tuku. Puritia. Mea atu, a ka pai kore. Ka kī mai ki au, engari, ko ngā kōrero kei roto. Kimihia te huarahi kia hora ērā kōrero ki te motu whānui. Nei taku kōrero ki a koe, ki te kore koe e tuku i ngā taonga kei a koe ka moumou, ka puehu noa iho. Tūmeke katoa au, i te mea i te nuinga o te wā ka kōrero te, te Māori, ā, ko te kōrero, ngā kōrero ake o konei, mō te hunga nō konei anake tēnei. Engari ka kī mai taku koroua kāo, kāo kua rerekē te ao Māori. Ngā kōrero kei roto i te, tēnei pukapuka, tukua. Tukua ki te ao, ā, ki te kore, ka moumou, ka moumou, ka moumou. Nō reira, koinei tēnei huarahi, nāna te huarahi i para, i, i whakatūwhera i te kuaha, ā, i kuhu au, ā, ki tēnei kaupapa, ā, kei konei tonu au. Ki ō whakaaro, i whakapaetia pea e te kōkau, e rāua ko tana tama, tamaiti a Rāwiri, i whakapaetia pea e rāua he wā tōna ka pērā. Nā whai anō ka tuhia e rāua, ka puritia ma te kahu o te pepa kia riro mā tētahi o ā rātou uri hakaheke, māna anō e hakapuare ki te ao, i, i kohia rānei kia kaua e ngaro, he aha rainei ki ō whakaaro? Ā, aua mea, aua mea e rua taku nei mōhio. Ā, ko te whakapapa e wareware au te ingoa o te, taku tipuna ko, ko, ko Te Pikikōtuku. Ka heke ki a Himiona Te Pikikōtuku, ā, Himiona Te Pikikōtuku, ko ia te mea haramai ka moe i tō mātou kuia i a Maria. Ko te kōkau te mea tuhituhi ngā kōrero. Ana heka a whakapapa mai te kōkau ki a Rāwiri, Rāwiri taku koroua, taku koroua ki a au. Nō reira taku nei mōhio i mō, i taka pea te, te māramatanga ki a te kōkau ki te kore au i kite ia i te ao, ā, i te ao hurihuri. Ā, i haere a te kōkau ki ngā pakanga, ki ngā pakanga ki taku nei mōhio, ki ngā pakanga i whai ia i Ōrākau. I, i Ōrākau taku nei mōhio. I whai hoki a, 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 a Himiona, a, a Te Kōkau i a, i a Te Kooti. Nō reira, a, nā, kia rau te mōhio mēnā i tae atu a Te Kōkau ki, ki Ōrākau, engari i, i whai, i tautoko i a Te Kooti. Ā, āe, I mōhio pea ia ki te kore au e tuhi i ngā kōrero kei au ka ngaro. Nō reira, he tangata ako ki te tuhituhi, ka tuhituhi i tēnei pukapuka. He aha rawa tāu e tino hiahia ai kia puta, kia whai hua ai i ngā mahi e kawe ana e koe i a ia nei? I te mea he tika tāu, kua hura, kua, kua hora i a ia nei. Nāu anō i hakapuaki ake, i whakapuaki ake, i whakamārama atu me te pai. He aha tō tino whāinga kia puta ēnei mahi āu? He aha te tino hua e whāia ana e koe? Kia hahu anō te Māori i ngā kōrero kei a tātou hei oranga mō tātou. I tēnei ao e titiro ana tātou ki ngā, ki te mātauranga Pākehā ei hei oranga. Koirā te kōrero i utaina ki runga i ō tātou koroua kuia i ō rātou wā nē. Kare take o te ao Māori, o te reo Māori, anei haere koe ki te whai ngā, i te mātauranga Pākehā koirā hei oranga mōu. Engari, kei te tirohia tō tātou ao Māori, ētahi āhuatanga kei te tino hē rawa atu. Kei te mōhio au, kei te hiahia te ao Māori ētahi, me ngā rangatahi, ki te hahu anō, ki te hahu ake anō i ngā tikanga a ō tātou mātua tīpuna. Koinei tētahi o ngā mahi i mahia nei, ka tahi, ka rua. Kei te noho manene tātou te Māori i tō tātou taiao. Koinei tētahi mea, i ahu mai tātou i te taiao Māori, nē? Ahau, i te ngahere, a koe, i, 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 i mēnā tō taha tai tokerau, ā, te hunga noho ki tātahi. Ā, engari, tātou ināianei, mēnā kei te hiakai ka haere ki te hokomaha, nē? Kare tātou i te tino mōhio ki tō tātou taiao. Ā, mēnā ka kite tātou i te āhua o Papatuanuku i te taiao me te mahi a te tangata ki te patu i te taiao, koinei te hihia kai roto i a au kia hoki atu anō tātou ki, Kia mōhio tātou ki ngā hua, ki te kura huna kei roto i te mātauranga Māori, ko te wāhi ki a au ko te kōkōrangi. Ā. E whakapono ana koe he oranga pea kei roto i ēnei mahi e mahia ana e koe, e kawea ana e koe, hei whakapakari ake, e tuitui anō ai pea te kahu o te ao e tīhaehaetia nei ngā kaupapa pēnei me Te Ahuārangi? E ērā kaupapa taiao nui te taupatupatuhia whānuitia i te motu i āianei, i te ao whānui. Kei roto i ēnei kōrero pea he ara hei tuitui anō. Tika, tika. Kei wareware tātou, ā, ko tātou hoki te taiao, nē. Ko tātou hoki te taiao. Koira nei pea te, te rerekētanga o te whakaaro Pākehā i te whakaaro Māori. Ko te whakaaro Pākehā kei, ko tātou ki runga, nē au, ko te tā, ko te taiao me ngā āhuatanga kei raro i a tātou. Engari, ā Māori, ki a tātou te Māori, ko tātou hoki te taiao. Ko au ko Tāne, ko Tāne ko au. Ko au ko Rangi, ko Rangi ko au. Ā, ko aku mahi, ka whakanui, ka whaka, ā, hē rānei i ngā atua Māori. Nō reira, ā, ko au ko te taiao, koinei pea tētahi kaupapa hī au te, te, te manaaki i te kaupapa kia, he nui ngā hua kei roto i te mahi a Kōkōrangi Māori, i te mahi, ka titiro au ki te hunga pēnei i a Rereata. Haere ki te kōrero kei reira te iwi e areare ana ngā taringa ki a ia. E whakate atu ana i a ia. Āe, e whakaatua i a ia, me te ātaahua o ngā kōrero ka puta i tērā koroua. Ā, kei te kite atu au, ko tērā tētahi reanga hou, kei te hiahia ki te maramataka Māori. Kei te hiahia rātou kia, kia Māori te ao e noho nei rātou, e noho nei tātou. Nō reira, āe, mēnā ka taea e au te manaaki i tēnei āhuatanga, ā. Me te aha, me matua mōhio te tangata ki te reo Māori e tino aro i a ia ēnei āhuaranga te whakaakohia, te whakamahia e koe. Nō reira, kia hoki kōmuri ngā mahara ki te wā i tīmata ai tō takahi i te ao o te reo Māori, me te whai i te reo Māori ērā momo āhuaranga katoa. Tā te mea, ka rongo te iwi i tō reo Māori, ka whakaaro ake rātou, whānau mai Rangi Mātāmua ki tēnei ao, mātau kē atu i a ia, mātau kē atu ia i te Atua, ki te reo Māori. Nē, e tika ana tēnā kōrero? Tika, tika, engari kei te hē. Kei te mōhio koe. Kōrerohia, kōrerohia, te wā i tupu ai koe. Taku koroua, i kōrero Māori taku koroua ki a māua ko taku tuahine. A ka kōrero Māori, engari i pakeke mai au ki tētahi tāone Pākehā, mutunga kē mai nei o te Pākehā, ko Taitoko tērā. Ahakoa kei reira te iwi o Muaupoko, kei reira hoki a Raukawa, ā, engari te nuinga he, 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 he Pākehā. Me te kaikiri i ētahi wā. Pono, pono. Taku... Ki tō koroua ake? Ā, ki te hapori, ki te hapori Māori. Ko ngā Māori i tērā wā, kare, kare koe ki te, e tino kite nei ngā Māori, kare koe i rongo i te reo Māori, ka, kore, kore rawa. Nō reira, ko taku reo tuatahi, ko te reo Pākehā. Ahakoa kōrero Māori taku koroua ki a māua ko taku tuahine. Ka tae atu au ki te kura o Hato Pāora, tērā kura, ā, ā, ka kōrero Māori mātou, engari kare e tino ruku ki te rētōtanga o te reo. Nē hā, ka, ka noho noa iho ki te, ā, ki te kahu o te wai. Ka tae au ki te whare wānanga me te pōhēhē nui i roto i au i tērā wā, kei te pai taku reo. Kei te pai taku reo. Ahakoa he nui ngā hapa, nē hā, hāngū, ā, ō, ī, ki ērā mea katoa. Whakaaro au pai taku reo ka kuhu au ki taku pepa tuatahi ka tahi au ka kite i taku hē. Kātahi au ka kite i te hapa, i ngā hapa. Whakaaro, e, kai te pai taku reo Māori, ka kōrero au, ka, oh, tere hoki nā mea whakatikatika i taku reo, katahi ka, ka hinātore au, ā, kua tae te wā, ā, ahakoa ā, he, he rawe te reo o taku koroua, kare i te mōhio ki te wetereo, he kōrero noa iho ki a, ētahi tohutohu, ētahi kōrero noa iho, engari, ā, i te nuinga o te wā ko te reo Pākehā te reo. Nō reira haere au, waimarie au i te hunga pērā i a, i a koutou, nā mea kōrero Māori, ka noho au, ka kōrero. Me te hē anō hoki, me te hapa, me te whai hapa anō hoki o ērā reo, ā. Waimarie hoki au i ngā uri o te kāinga. Ā, ā. Ā, tīmata taku hokihoki ki te kāinga, i piri au ki taku pāpā ki a Pou. Ā. Ka kōrero Māori ia. Ā, nāwai rā, nāwai rā, ka. Ka mōhio koe me pēhea te tangi, pēhea te whakahua tika, mēnā ka hē tō reo, ka kī mai ka ao. Ā, ā, ka, nā wai rā, kei, kei te ako tonu tātou. Ahau nei i haramai au i te kura reo i Rotorua, e, i reira au e whakarongo ana ki te hunga, oh, te hunga pēnei, atu i a Tīmoti, te hunga pēnei i a Te Waihoroi, i a Te Haumihiata mā, i tētahi hunga tino Māori, Māori nei, whakarongo au, oh, pai tēnei ka whānako au i tērā kōrero, i puta i a Te Waihoroi, ka kī atu au nō Tūhoe tēnei kōrero. He rawe, kei te ako tonu. Engari, me pēnei pea taku kōrero, kei roto i te reo Māori te hohonutanga, te rētōtanga o te kaupapa. Ki te kore koe tino mōhio ki te reo Māori, e kore koe e mōhio ki te ātaahuatanga o ngā kaupapa Māori pēnei i tēnei kaupapa mātaiwhitu. Ā. Taihoa ake he kōrero tua atu e pā ana ki tō whakaruku i a koe anō ki roto i ngā, i te puna o te mātauranga mō te kōkōrangi, ki hoki i wāhi hoki ko muri ake ki Aota Paora. Tā te mea e mōhio ana koe, ko tāua tērā i haere ki te kura Māori, hau atu tāua ki ngā kura Māori nei, ka ika nui tāua i roto i te, i te puna iti noa iho nei. Ā, i tupu rānei i a koe tētahi wairua, i pā rānei ki a koe tētahi wairua Kōrero aha noa atu, whakatītina rānei e mea ana me oti a koe tētahi mahi whakapakari ake i te reo Māori, mahi whakarangatira ake i tō tātou reo Māori, i oti rānei i tētahi te kōrero, i tohua rānei koe i tētahi i mea ana, Rangi, me oti a koe ētahi mahi whakapakari ake i te reo Māori. Puta ana koe i tēnei kura, ērā atu hei ahauaranga katoa. Kāo, i te mea ko taku whakahīhī i tērā wā, i te mea ko au anake te mea i te kura i tērā wā e āhua mōhio nei ki te kōrero Māori. Nō reira i whakaaro, i te mea i mihi au e ōku hoa, e, ka pai koe hoi. Āe, mihi mai, mihi mai. Me taku pōhēhē nui, ā, mōhio au ki te kōrero Māori, ka kōrero Māori au, ā. Engari ka tae ki te whare wānanga, nō reira, āe, i whakaaro au ka whai au i, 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 i tētahi tohu mātauranga Māori, ā, ko te reo tērā, ko te reo te... Uh, te whāinga matua. Te whāinga matua, āe. Engari, he uua te kōrero tēnei kōrero, engari he pono taku kōrero whakaaro au, ā, ka māmā noa iho tēnei. māmā noa iho, kei te mau pai taku reo Māori ka tae atu au, ka kite atu au, Kare. Nō reira i puta au i te whare wānanga, ā, haere au ki te whare wānanga o, o mm, Te Papaioia, ā, ki reira mahi i taku uh, kairangi. Uh, kōrero Māori tonu i kuhu au ki te panekiretanga o te reo Māori, ā, i reira au i tino ruku au, ā, me te taku mahi he whakatikatika He waimaria pea te hunga i tīmata i te kore, i te mea i mōhio he mō āhea pēnei ai, he aha tēnei mea te, tēnei momo ture reo. Ahau nei i haere Māori nei, he whakakākā noa iho i te reo o taku koroua. Koirā taku mahi, ka kī mai a te hunga a, ōku koroua, taku pāpā a Pou, a Te Wharehuia, a Tīmoti. Kei te tino hē tēnā. Nē? And tīmata taku uh, whai i te reo Māori. Uh. Te noho ki te taha ōku hoa, uh. e, e, waimari au i a rātou. Ināianei, āe, kei te pai taku reo Māori, kei te mōhio au ki te kōrero Māori, uh, kei te mōhio au ki te reo Māori. Engari kei te ako tonu au. He tēnei mea te ako, nē hā, he huarahi mutunga kore. Nō reira kei te ako tonu au, ā, kua tīmata taku manaaki i te hunga whai te reo Māori. Ā, nō reira, kua tae au ki tētahi taumata, me kī, tae au te kī, āe, ā, anei te mea i manaaki au, i, i a au e whai ana i tēnei huarahi, ā, ko taku mahi ināianei, he manaaki i a koutou. Ā, kia kōrerohia whānuitia, oh, kia, kia āta kōrerohia te taha ki te panekiretanga, nā te mea, e kore kahore kua rongo koe i ngā tāwai a ētahi. Ahau tonu nei e mea ana kua āta kitea, kua āta rangona hoki te whaihua. Ā. Ā, te tini, te mano kua puta i te panekiretanga. Kua kore pērā rawa te mātau i te tīmatanga puta rawa ake e hoa, kua, kua mōhio noa ake me pēhea te āhuaranga o te weterua, wetereo ērā momo āhuaranga katoa. Nā ngā koroua anō i pērā ai. Me taku whakaaro iho, āe rai, taku pātai, āe rai nei i rongo koe i ērā tāwai, i ērā taokupu a ētahi, ā, i pēhea rawa ō whakaaro i te wā e pā, i pā atu ai te rongo ki a koe mō ngā taokupu e puta ana i te takiwā. I te mea ko koutou mā rā ērā i tērā puna, ka whakaaro ake, nā te aha te iwi Māori i pērā ai? Mai mai tēnei āhuatanga i roto i te, i te ao Māori, nē hā? Mai te wehenga o Ranginui rāua ko Papa, nē, ka taki whawhai nā atua, ka, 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 ka ngau tio. Ka whetū tonu nei e. Kai te pērā tonu te āhua o te ao Māori e mōhio nei tāua. E hoa, me pēnei pea taku kōrero. Tē taea au te kōrero mō tangata kē. Ka kōrero mōku tonu. Ahau nei i whiwhi ahau. Tino whiwhi ahau i, i waimaria au i te, ngā hua i taka mai ki au i au i te Panekiretanga, ka tahi ka rua, ko ōku hoa. Nā tūhonotanga i waenganui i a au me ētahi atu, e, ēnei mea ka mau tonu, ka mau tonu. E whai hua tonu nei a ia. E whai hua tonu nei tae taka mai ki tēnei rangi tonu. Ko tētahi iwi kaha, ā, mea kaha taunu i Te Panekiretanga, ko taku iwi tonu, ko te iwi o Tūhoe. Nē? Torutoru noa iho mātou nā mea o te hau kāinga i haere ki Te Panekiretanga. Torutoru noa iho. He pono taku kōrero, pai kia puta i au tēnei kōrero, i te mea nō te kāinga ahau. Nō reira, kua, i au i te kāinga, kua rāngona i ētahi kōrero whakaiti i te hunga i a mātou, i haere ki Te Panekiretanga. Ka puta te kore, ā, tērā reo, ā, tērā e, nō iwi kē tērā reo, ka rau te mōhio ki ērā kupu, ā, ka pai, ka pai, āe. Engari, ko te hunga i haere ki Te Panekiretanga o te reo, kei te kōrero au mō taku mārua, o Ruatāhuna, ko mātou te hunga e kōrero Māori tonu i tēnei wā, ā, ki a mātou anō, o, o taku reanga. Atu i a mātou, ko te reo Pākehā te reo o te kāinga. Ā, nō reira i whai hua mātou, ā, kei te mōhio au he ahi pērā i te Māori me ngā kupu nā, nā taokī, nē, ā, kei te mōhio au, ētahi wā, he tarahae. Ētahi wā ka mahi koe i tētahi mahi kare, kare te iwi rata ki tērā mahi, ērā whakaaro, nō reira ka puta e kōrero, panikiretanga. Nō reira, āe, Engari, me pēnei pea taku kōrero, hei aha māku? Hei aha māku? Ā, te hunga kare i, i rata, kare i tino whakapono, kei te pai. Waiho rātou me wā rātou mahi. Ko au ka whai au i, i taku kaupapa, engari, e kore e ārikarika taku mihi ki te Panekiretanga. Pono, ōku hoa, hoa mauroa, a hoa, tino hoa nei, me tō tātou reo Māori. Koirā te whāinga matua, kia ora tonu ai te reo Māori haere ake nei, haere ake nei. Tika. I pēhea rawa ngā whakaaro, kia kōrerohia te taha ki te wharehuia, i pēhea rawa ngā whakaaro o tērā kaumātua i te wā, ehara i te mea i toko ake te whakaaro i a koe, engari i te wā i pūmau ai te whakaaro i a koe, nei te ara ka whāia? Arā, ko te kōkōrangi ērā momo āhuaranga katoa. I pēhea rawa tāna whakahoki kōrero atu ki a koe, wōna whakaaro ērā mea katoa? Āe, he koroua nōku a Te Wharehuia ā-whakapapa, nō te whānau whakamoe māua. Ā, he whānau nui tērā i roto o, o Tūhoe. Engari, tērā koroua, āe, I tēnei wiki ka hoki ngā mahara ki a ia i tana korenga i tō tātou kura reo. Ā, i rongo au i tētahi wairua e ngaro ana i te kura reo i te korenga o Te Wharehuia. Waimaria au i a ia. Ha, ka kōrero kōkōrangi māua. I kōrero atu au i te kōrero a taku koroua ki au. ā, ka, ka mema ia ki au, whāia, whāia, i, i, whāia ngā tohutohu. Ā, i te mea i whakapono ia ki tana kōrero, te kōrero a taku koroua, ki te kore koe e hora i ngā kōrero kei a koe, anei, anei, anei te tauira. I roto i te tuhituhinga a taku tipuna koroua ka me ia, E iwa ngā whetū kei roto i tēnei kāhui whetū e ai ki a ia. Kātahi ka ruku au ki te rangahau. I kite au i tērā ingoa, i kite au i ngā kōrero mō Pōhutukawa me Hiwa-i-te-rangi i, i wāhi kē, i iwi kē. E hāngai ana ki te whetū, engari he mārama ngā kōrero i roto i te pukapuka a taku koroua. Ka noho au ka whakaaro, oh, mēnā puta i au tēnei kōrero, ka noho ko au hei papa. Ko au hei papa, ā, ka puta he kōrero a ētahi, ā, ā, tērā iwi, te iwi o Tūhoe, ē, kāre au e whakaae ki ērā kōrero, ā, ētahi wā ka, ka moepapa ahau, ka oho au, oh, me puta i au tēnei kōrero, me aha? Ha! Ka kōrero au ki te wharehuia, haere au ki a ia, me atu au, Koro, anei ko taku kaupapa. Ko oti au tēnei pukapuka te tuhi. Engari ka rau te mōhio mēnā ka, ka tuku au i te pukapuka hei pukapuka ā, mō te katoa, kia noho noa iho tēnei kōrero ki a tātou. Ka pātai mai ki a au, He aha te kōrero a tō koroua ki a koe? Hana, ka rau i whakautu i tana kōrero ka mea mai, kei te pai. Mahia tō mahi, kei konei mātou hei tuara mōu. Āe, mā mātou koe e, e manaaki, mā mātou koe e, e, e tāwharau. Nō reira ka whakaaro, ah, haere. Nō reira, i puta te pukapuka, āe, Kua rata mai ētahi, ētahi, kua kī mai kei te hē tēnei. Ko tāku, e kore au e whakahē i te kōrero a tangata kē. Mēnā he rerekē ngā kōrero kei tō iwi, whāia! Mihi au ki a koe. Engari, kaua e whakahē i te kōrero a te Māori ki te kore au ake kōrero, ka tahi, ka rua, ka whakahē mai ētahi, Kī mai tētahi. Ka rau, he rerekē ngā kōrero kei a mātou. Āe, he ana kōrero kei a koutou? E aua, engari he rerekē. E aua, ka rau te mōhio. Tērā whakautu Māori e. E aua, ka rau te mōhio, engari he rerekē. Anei, mēnā ko te Pākehā e tuhi ana i ngā pukapuka Māori, e kore te Māori e whakahē. Pono, kua kite koe i roto i ngā whare pukapuka, kei reira nā Pukapuka Māori te kaupapa, ko ngā kaituhi, he kaituhi Pākehā, kāore tētahi whakahē. Kāore tētahi whakahē i a Te Pēhi, a wai ake, a wai ake, ka puta te kōrero i te Māori, hoho, me rawa ake he astronauts katoa nā Māori nei. Honey kei. E mihi ana i te mea e hoki nei ngā mahara ki ngā kōrero a Te Wharehuia. Oh, nāna anō i, I, i turuāpō mai e mea ana nanao atu ai te hinengaro i te ao o tua i te whakaaro noa i te kitenga kanohi. Nanao anō i whakatinana. Koirā taku pai ki ērā kaumātua. Kia kaua rawa koe e noho noa iho nei ki ngā mea e kitea ana e rangona ana i āianei, kimihia rangahaua, nē. He ahuaranga i āta kitea i roto i a koutou ngā mea i puta i te Panekiretanga i raro i te maru o ērā kaumātua. Ko koutou māra ērā. Koirā ahau e mihi nei. Ā, ka hoki ki te taha ki te kāinga. Ka puta te pukapuka nei, ka pēhea rawa rātou? Ngā mea o Ruatāhuna ake tāku e kōrero ake. He pai. Nē? He pai. Ā, i whakamihia ērā mea katoa. He pai. Uh, ko te mea tino wawao i au i roto i aku mahi, he pono taku kōrero, ko taku pāpā pou. Uh, ko ia te mea e wawao i, uh, wawao i au. Ko taku tipuna koroua a Rāwiri, ko tana uh, tauira, tana ākona tohunga nei ko Hikawera. Nā Hikawera ko Pou, i, ko, ko, koira tana tohunga, te tohunga o Pou ko Hikawera. Nō reira, i waimaria au i taku pāpā i a Pou, ko ia te tangata wawao i au, me te whakaaro, ū, ka rīria au e ngā mea o te kāinga. Kei konei au e tohatoha ana i ngā kōrero mō konei ake ki te ao whānui. Engari, kāo, kua, Kei te pai, well, akene pea kai reira ētahi e whakahē ana, engari kare anō rātou kia haramai ki te kōrero ki taku kanohi. Kei te ngaungau tuara pea, e aua. I te mea kua kitea, kua rangona hoki ngā kōrero i wāhi kē atu, kei, kei Te Waipounamu ahau e, e noho ana i āianei, e mahi ana, me ngā whakamihi a ngā iwi o Ngāi Tahu. E hoki nei ngā whakaaro ki ngā, ki ngā mea e āta kōkiri nei i te reo o roto o Ngāi Tahu, ā, kua hāpaitia e rātou ngā kōrero i oti i a koe. He tohu anō tērā o te whai patanga, o te whai tikanga, otirā o te, o te ara ki te āpōpō, nē? He kimi i ngā kōrero. He hoki ake au ki tā tāua kōrero i mua tata ake nei. E kimihia ana, e rangahau ana i ērā kōrero katoa mā rātou tamariki te painga atu. Mō te reo Māori te oranga ake. Ērā atu ai āhuaranga. Ehara i te mea he pātai nui e puta ana i tērā, i tua atu i te whakamōhio ake, e pērā ake ana te motu whānui āianei, e whaiwhai ana i ō kōrero, me taku whakaaro iho, ka hanga oho koe i ētahi wā i te, i te āhua nui o ērā whakamihi atu ki a koe. Āe, i pērā ai. Āe, engari ka kī mai, e, ka hoki au ki te ōhākī a taku koroua, ki te kore koe e tuku. Ka, ka, ka ngaro, ka ngaro i te ao Māori. Ki au nei, ki te kore ngā iwi e rata ki ngā kōrero, he tohu tērā. Kāre i te hē, kāre i te tika, kei te hē ngā kōrero, ā, kei te hangahanga whetū noa iho a Rangi. Engari, tata ki te katoa kua rata mai. Kua rata mai, kua mea, ā, e, kei te kite atu au te māramatanga i roto i ngā ingoa me ngā kōrero me ngā mahi, tēnei mea te hautapu, ā, te, te whāngai i ngā whetū, te tuku i ngā mate o te tau, ka kite mai i roto i ngā haka, i ngā waiata, kei te mārama, nō reira kua rata mai. Ā, Koirā pea te tohu nui, ka haere au ki roto o iwi kē, ka mea mai, e pēnei hoki mātou! Nā, ētahi ka kī mai, e, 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 e whitu noa iho nā whetū i roto i a mātou. Ko tāku ki, ki a rātou, ka pai! Ka mea, me ū tonu koutou ki, ki ngā tikanga o koneki. Kaua, ka rauhihia te haramai te, te tohutohu. Ko tāku e mea ana, anei nā kōrero a taku tipuna me ngā rangahau kua oti i a au i roto i ēnei 20 kua hipa. Ehara i te mea nō Tūhoe anake ēnei kōrero. Te tangata nāna te kōrero i tō mai ki roto i a mātou, he Te Arawa. Ana, ka, ka tuitui ngā kōrero o Te Arawa ki ngā kōrero o Mātaatua. O tātou tīpuna. Nā tohunga, kare rātou i noho ki te wāhi kotahi neha. He tangata haere. Mōhio koe, he i te mea, he tangata reo koe, he tangata karakia koe, ētahi o ngā karakia tino ōrite nei. Ahako kei hea koe, he paku rerekē tēnei rerenga, tēnei kupu, ā, engari he ōrite te nuinga o, o ētahi o ngā karakia, nō reira e tohu tērā i haere ō tātou tīpuna. Te reo, he paku rerekē noa iho i te nuinga o te wā. Ā, ko ētahi o taku iwi, ka, ahakoa ka rau e tino whakaae ki tēnei, ka whakataka i te G, engari ko aua kupu anō, nē nā, tērā kōrero anō. Nō reira, ko, koira pea tētahi mate e kimi ana tātou i te rerekētanga i te nuinga o te wā. Kāre tātou e kite i ngā tūhonohonotanga. Kai roto i te tūhonohonotanga ki a au te ora. Te ora kai roto i ngā tūhonotanga, i, o, o ngā mea katoa. E pēhea nei ō whakaaro ki te kaha tini o ngā uri Pākehā, hoa tiriti pea me pena pea, e whaiwhai haere ana i ēnei kōrero me te karamuimui, kua karamuimuia koe i ēnei Pākehā e tino hiakai ana ēnei kōrero taketake a te Māori. Ehara i te mea mō te kai noa iho nei te take, e tino whakapono ana rātou he oranga nui kei roto, mō te ao whānui tonu te take. He pēhea nei ō whakaaro ki tērā? Pai ki au ngā Pākehā. Mōhio koe, ko ngā mā, ko ngā Pākehā, ko rātou ngā mea hoko i te pukapuka. Ko ngā Māori hahara mai ka hihia i te pukapuka mō te kore noa iho. Ka mea te Pākehā, haere te tō te hoko i tō pukapuka, ka mea te Māori, ah, ka hia ngā pukapuka e hoa. Ngā, ngā hoa tiriti, pai tērā. kupu e hoa. E kore te ao Māori e ora i te Māori anake. Koirā tāku e whakapono nei. Ne? Ā, e whakapono au ki tērā. Uh, I kite au i te, i te kura reo. He nui ngā Pākehā i tae ki te, uh, ki tērā hui. Mēnā ka hiakai te, uh, ngā tāngata katoa o te motu nei ki ngā tikanga me te reo, ka ora. Ka ora. Ko tātou tokoiti nei e, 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 e kōrero Māori ana, engari ko te nuinga kei te kōrero Pākehā ka mate tonu te reo. Ahakoa pēhea te, tō, tō manawa nui ki te kaupapa, ahakoa tō pēhea tō manawa tītī ki te kaupapa, ka mate tonu te reo Māori. Engari ki, mena ka, ka, ka kōrero Māori te katoa, Pākehā mai, ā, Māori mai, aha mai, ka ora. Koira te, tirohia te reo Pākehā. Ko ngā iwi puta noa i te, i te ao kei te kōrero Pākehā, nō reira kei te ora te reo Pākehā. Ki te pērā te reo Māori. Hī au kia noho ko te reo Māori hei reo matua, kaua ko ki Aotearoa anake, engari ki te ao whānui. Ka ora te reo. Engari, kei reira tonu ētahi Māori e mea ana, ah, kāore e tika ana kia whāia ēnei kōrero e te Pākehā, kia whakamahia e rātou, nō tātou ake, e takahi te mana motuhake, te tino rangatiratanga, ērā momo āhuaranga katoa. Nō reira, pēhea rawa tō whakautu? Ētahi Māori, āhua mātotoru te, te rahi o te iwi e whakaaro pēnei kē ana, e mea ana, nō, kāore e tika ana kia pērā rawa, kia mau i a rātou ēnei kōrero a ō tātou Māori, nō tātou ake. Ka kī atu au, nāu au, nāku āku. Nē, engari, me pēnei pea, āe, Kai te kite au te māramatanga i roto i tērā kōrero mō te iwi Māori, te reo Māori. Engari, mēnā kei te tika, kei te pono tātou ki ērā kupu, ka kōrero Māori te Māori. Engari kei te kōrero Pākehā kē te Māori, te nuinga o ngā Māori i Aotearoa, kei te kōrero Pākehā, kāre i te tino mōhio ki te reo Māori. Nō reira, āe, mēnā ka whakapono tātou mō te Māori anake te reo Māori, Me kōrero Māori te Māori. Ki te kore, he kutukutu ahi noa iho tērā kōrero. Āe tika, e tino whai tikanga ana te mōteatea, ā, nō reira tāku e tino whakamihi nei i a Ngā Tūmanoko, tā rātou mōteatea, moumou, moumou Māori. Moumou, tika! Tika e hoa! Te whai tikanga o tēnā kōrero. Ētahi wā ka, ka mea nei ka, ka poho kererū te Māori, ka mea, oh, tātou, tātou, ah, me kōrero Māori, me Māori tātou, ka hoki ki te kāinga reo Pākehā ki ngā tamariki, e, he whakapai kanohi ētahi wā, a, kei reira te hunga, e, ngā toa, te hunga e ū nei ki te kaupapa me taku mihi nui ki a rātou. Te hunga pēnei i a koe e hoa, ū koe ki te reo Māori. Engari, Kei reira nā mea e whakapai kanohi noa iho ki au nei, e mea, ā, me kōrero Māori, me pēnei, me pēnei, engari, ka, ka, ko te kōrero, ko tāku e kī ai, kaua ko tāku e mahi ai, nē hā. Nō reira, mēnā e, e hihia tātou kia noho ko te reo Māori mō te Māori anake, me kōrero Māori te Māori. Nō reira, kia anga mua, kia mātai mua rā tāua i a ia nei, Rangi Mātāmua, kia mātai mua rā tāua i a ia nei. He aha tāu e tino ngana nei kia oti a koe i roto i ngā tau e toru e haere ake nei? He aha rawa rānei tāu e tino whāia ana kia puāwai, kia puta, kia whakangungua, kia, kia morimori āti ai koe i roto i ngā tau e toru e haere ake nei? Ko te pae tawhiti, kia tū ko tētahi whare kōkōrangi Māori. Hi au te hanga i tētahi whare kōkōrangi Māori, ā, tētahi whare kōkōrangi mō te hunga e kai Ngākaunui, he hiakai nei ki ngā kōrero a ō tātou mātua tīpuna. He, he wāhi rangahau, ā, he wāhi, ā, ruku, ā, i tēnei kaupapa, he whai tēnei kaupapa ki tōna mātangiareia. Ā, he wāhi whakahuihui i te hunga mōhio ki ngā kōrero nō roto i ō rātou iwi, ki te wānanga, ā, Hi au te whakarite i tētahi pepa. Tētahi pepa whare wānanga nei, ā, ko pepa tētahi tohu rānei, tohu, ā, tātai arorangi, tohu kōkōrangi Māori. Ā, e rua pea nā, nā tohu, ko tētahi reo Pākehā, engari ko te mea nui ko te mea reo Māori. Ā, hi au te whakatipu i tētahi reanga hou. Te hunga e mōhio, ka puta ki waho ka titiro ki te marama, ā, ko Tangaroa tēnei marama, engari ko te marama o Whiringa-ā-nuku tēnei e ai ki te maramataka Māori. Kei Noema tātou, enari Whiringa-ā-nuku noa iho tēnei ki te Māori, te, e mōhio nei, ā, ki te taiao, e, ka kite atu i tētahi whetū ko mea tērā he tohu o te, o tēnei āhuatanga āpōpō ka ua, āpōpō ka mea, kia ora anō ai tēnei āhuatanga i roto i a tātou te Māori. Kua tangata whenua te wha, tēnei mea te whakamoetau Pākehā i roto i a tātou. Mane, Tūrei, Wenerei, Taite, ā, Oketopa te mea, te mea. E hī au kia pērā hoki ngā āhua o te marama, ngā whetū, ngā, ngā marama, ā, te whakanui i a Matariki, Kia noho ko Matariki, koirā tētahi whāinga, kia noho ko Matariki hei pēnei te Kirihimete, pēnei te tauhou Pākehā, ko noho ko Matariki te, te hararei nui matua i Aotearoa nei. Engari ko te whāinga matua, kia tū ko tētahi whare kōkōrangi Māori. Ara mai. Mō ngā iwi katoa. Take, take, take. Take, take tāku e kōrero nei, kia haramai rātou, engari, ā, kia, ko te, ko te kai o roto i tēnei wānanga, ko te kōkōrangi Māori. Kua whai wāhi rānei koe ki ētahi atu o ngā iwi o Te Moana-nui-a-Kiwa, ā, ka mutu he pēhea rawa wā rātou kōrero ki a koe? I tae atu au ki Hawaii, whakanui i a Makahiki, ā, ki te moutere o Kahoolawe, Ea, rawe e hoa, rawe rawa atu, rawe. Tino hāngai, tino ōrite nei ki a tātou. Tino taurite nei. Taurite nei, taurite nei, tae noa ki, ko ngā kōrero i roto i ngā tuhituhinga a taku koroua me ngā rangahau, i kite au, ko rātou e mahi tonu ana, E tunu kai ana, i utaina ki runga ki te tuahu, hei kai mā ngā whetū, ko ngā karakia, i kite au i te hunga e haere ana ki te tuahu. Kai mua, i mua, ko ngā tohunga, e tohunga e karakia ana. I muri, e, e penei te, e, e tira haere ana, e rārangi ana, ko te hunga e mau nei i ngā kai, hei whāngai, hei kai mā ngā atua. Ka tahi ka taka te kapua, koinei te orokohanga mai o te kōrero ko te amorangi ki mua, ko te hāpai ō ki mua, ki muri, ko te karakia te mātāmua. Kite atu au, ā, koinei tēnei kōrero. Ā, ētahi o ōku hoa ā, nō ngā iwi taketake o Amerika, ā, kei te rere atu au ā, ā, ā tērā atu wiki, ki reira ki te kōrero ki te iwi Cherokee, e, kei te whai hoki rātou i ngā kōrero kōkōrangi o reira, ā, ētahi o te iwi taketake o Ahitereiria. Nō reira, āe, tērā tētahi whakaaro ki te, kei te kōrero tahi māua ko Rereata me ētahi atu, ki te whakahuihui i ngā iwi taketake, te, ngā, te hunga e mahi nei ēnei mahi, ki te wāhi kotahi ki te wānanga i ngā. Oh, mahi tika ana. Ā. Mahi tika ana. Kua, kua, kua pā rānei te rongo ki a koe, wētahi o ngā kura kua tīmata kē tā rātou tahuri kia pērā. Tērā tētahi kura kaupapa i taku mahara, i Kaitaia, Te kura a Wi Kātana mā, i Kirihimete rātou i te wā o te Matariki. Ka tū, ka tū te kura. Rāwe. E, ērā momo āhuaranga katoa. I whakapono rānei koe ka pērā rawa te, te hohoro o te tahuri o ētahi ki tēnei maramataka Māori, ki ēnei kōrero nāu anō i hahū ake e pā ana ki ngā whetū i roto i te 2 tau noa iho nei, whai muri i te putanga mai o te pukapuka? Kāo, ka reo i whakapono ka pērā. Engari, um, kua mīharo au. Yeah. I tēnei tau, e, e, a tērā tau, a tērā tau, kei te wātea au mō te tau, a te tau uh, 20, 2020. Uh, ko taku mahi he tuhi i taku pukapuka tuarua mō ngā whetū katoa i waihotia mai e taku tipuna. Ah. Nō reira ka, ka pēnei pea te mātotoru o tērā pukapuka, ka puta te tau 21 pea uh, tērā pukapuka, uh, ka noho ko tērā pukapuka hei tūāpapa mō te whare kōkōrangi ka hangaia i ōna wā, ā, me te mahi i tētahi app, i te, you know, ka pēnei koe ki te rangi, ka kite koe i te ingoa o ngā whetū me ngā kōrero, nō reira, he nui ngā mahi, engari ko te whāinga matua, āe, ko te whare kōkōrangi Māori. Kia rata anō te Māori ki ēnei kōrero, ā, kia, Ko te mate neha ka haere koe ki te whare wānanga ki te ako, ka noho ko tērā mātauranga ki te whare wānanga. Hihi au ki te whakatū i tētahi whare, pēnei tēnei whare kōkōrangi ka haramai ngā tauira, engari ka hoki ki te kāinga ki te whakatō i ērā mātauranga ki ngā mahi o ia rā. Ā, ā. Mehemea, pēnā e ora tonu ana tō koroua i tēnei wā, nē? Ka kitea iho. E korekore e kitea ana i te mea kua whetūrangitia i a ia. Nā, ka rere korakorako mai ana. Engari ina, ina āta kitea e ia, āta rangona e ia ngā kōrero me ngā mahi kua oti a koe i tēnei wā. Ki ō whakaaro ka pēhea rawa tāna kōrero? Ā, hū, pātai. Pai tēnā pātai e hoa. Ko te kōrero kai te kōrero tuatahi kai taku pukapuka i Pukapuka Matariki, ka mea nei a ahau, tērā ko Matariki e ārau ana, e hahu ake nei i ōku maharatanga mōu. E, e kōrero tērā ki taku koroua, ā, ki taku koroua me taku aroha ki a ia. Ētahi wā ka titiro au ki te rangi, ka rongo au i tana wairua ētahi wā, me te whakaaro kei roto i a au, ā, ka pai tēnei ki a ia. Ko te tūmanako, ka pai. Ētahi wā, ka, i roto i au i, i, i taku moenga e ngongoro ana, uh, ka haramai i ētahi wā, i ka rongo au, uh, mōhio koe ka haramai ētahi wā, ka haramai te, te wairua ki a koe, uh, ka haramai i ētahi wā. Uh, kare anō kia puta i, i, i te wairua kino i, i mena ka haramai ia uh, ki a au, i au e moe ana. Engari, Āe. Ko te tūmanako he pai ēnei mahi ki a ia. Ā, Ko wai ka hua ko wai ka mōhio engari ko tētahi tohu he pai ki taku whānau. Ka mea taku whānau, āe, e rawe, ka pai, ka pai nā mahi, kei te whai koe i te ōhākī o tō tātou koroua, nō reira, āe. Me ngā tamariki katoa? Kua hōhā rānei ngā tamariki te kite i a Pāpā i runga i te pouaka whakaata e kōrero whetū ana kua kore i te kāinga e āta napinapi a rātou. Mōhio koe, aku tama, aku tama, e kī atu au ki a rāua. Ā, nō reira, ā, mai tēnei tipuna ki tēnei, ki tēnei, ki taku koroua ki au, Pai ēnei mahi ki a kōrua? Nē. Me whakakēmū kē, nē? Me whakakēmū kē. Anei te kōkōrangi pāpā. Ariki. E rite ki a tāua e hoa, i tā, i a tāua e tamariki ana, hanga pēnā kē ana. Engari hanga pono ana au, tērā tētahi wā ka tino pērā. Kua, nā kua noa i mea atu ki a koe, te kura kaupapa i Kaitaia tino pērā kē ana. E hanga pono ana au, he wā tōna, e kore roa pea, he wā tōna ka tahuri pērā kē ngā kura kaupapa Māori katoa. Ka whai i tērā tauira. Āe, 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 nā, he tika hoki tāu. Waimaria tātou te ao Māori i ngā kura kaupapa. I ngā kura kaupapa. Anei, ahakoa kai te noho tonu i raro i te mana o te, o, o te uh, tāhū o te mātauranga. Nē, tērā, uh, mana whakahaere tērā. Uh, he kura Māori, he kaupapa Māori. Ā, nō reira, e whai ana au pea i te tauira i tauirahia nei e ngā kura kaupapa Māori kia tū tētahi kaupapa Māori ake nei, engari ko te kōkōrangi te kai o roto i te whare. Ā, ā. Hei taupoki ake i tā tāua kōrero, e tino, e tino mihi ana au ki tō koroua. Kāore tō koroua i kī atu ki a koe kia mau i a koe ētahi pūtu hutupōro. I te mea me i pērā korekore kua whāia e koe, kua tino tohunga mai tō noho i roto i te ao hutupōro. Engari ka tukua koe e ia ki te kura hota paora. He mōhio rawa nōna ina haere koe ki reira kua kore koe e toa atu. Kore take, kore take nē. Āe. Nō, kāore e kōrero noa. E hoa me mutu. Kua hanga, kua hanga pōrangi kei ngā kōrero me mutu i a ia nei. He au te kōrero i tēnei kōrero ki a koe e hoa. I au i Hato Pāora, ā, i kuhu au ki te tīma, ā, ā, te tīma matua o te kura. Ā, koretake au te purei, you know, ā, moe au me pēhea te, te, te pāhi, te pōro. Atu i tērā koretake au, pai taku teina, engari anō ahau. Engari ka kuhu mātou ki tētahi whakataetae mō ngā mō ngā, te, te whutupōro, mō ngā tīma tuawhitu, nē hā. Ki konei, Condor Sevens i tērā wā. Ā, i, ko te hoariri i te rā tuatahi ko Wesley. Ko te tangata, te ito i roto i tērā tīma ko Jonah. E, he mea, ko tana tau tuarua noa iho ki te kura ko mātou, i wikitōria mātou, i wini mātou i te kēmu, ko tana tau tuarua noa iho, no, fourth former noa iho tērā wā, engari inā te nui o tērā tangata. Ka kī mai rātou, ā, ko koe ki te parirau, ko koe ki te parirau. Hana, ka oma mai a Jonah, ka whakaaro au, ka mau i au tēnei tangata, nā, ka haere au te rutu. Me rawa ake e hoa, ko ngā waewae kai runga ake i ngā taringa, ko au ki te papa, ana i kite au i tērā tangata e ō mua atu, i piro ia. I raro i ngā pou. I, i tērā wā whakaaro ai, me mutu tēnei. Me kōkōrangi rawa. Kei te aorangi kē ngā whakaaro e tohu. Tika, tika. Well, ko ngā waewae ki runga i ngā taringa, ko taku upoko e titiro ana ki te rangi, koirā taku kaupapa. E rongo ana i tētahi wairua ko tō koroua pea e mea ana me mutu ēnei kōrero hutupōro, he koretake kōrua tahi ki te kōrero hutupōro me mutu i konei. E kara tēnā koe, e te rangatira, e te ahorangi, i te mea kua whai hua ngā mahi tatū noa mai ki tēnei wā, ko te popore ia, ka wawae ake te ara i mua i tō aro, e. E puta tonu ai ēnei hua i roto i ngā tau e haere ake nei, mō te iwi Māori i te painga atu, mō te reo Māori i te oranga ake. Nō reira, tēnā koe i whai wāhi mai ki a mātou, Indigenous 100, nō mātou te whiwhi. Tēnā koe. Kia ora e hoa, ngā mihi nui.